давай, давай, расслабься. Лхала аныҟәара агәҭакы хадас измоу Валериа Џьынџьал-ԥҳа ДЦП адиагноз лзықәгылоуп. Аӡӷаб 11 шықәса рзоуп аныҟәара даналага. Лчымазара иахҟьаны, лықәлацәа реиԥш анеиааира лылшом. Валериа ара иҟалҵо аҽаршьцыларақәа, иаадырԥшуа аихьӡарақәа дреигәырӷьоит. Я начала ходить сама совершенно недавно. То есть у меня есть такой прогресс. Армине сзади меня, она не стоит. И я научилась преодолевать свой страх. Нужно накачивать мышцы, нужно больше тренироваться, больше ходить, чтобы я научилась ходить быстрее. Валериа лгәабзиара аиҭашьақәыргыларазы акымкәа аԥҟарақәа дырхысхьеит. Уажәы лара Аԥсны иааны иҟоу Еревантәи ареспубликатә ахәыҷтәы реабилитациатә центр атерапист Армине Чапуриан аҽаршьцыларақәа ллырҟаҵоит Бобат-терапиа аметод ала. Урҭ аԥхьаҟа лхала дныҟәартә еиԥш алшара аԥырҵоит. Валериа лҭагылазаашьа, лгәабзиара даараӡа ицәгьан, аха зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳаҿын, Ереван ҳцан ҳаахьеит. Уа даҳбеит Армине, даауцо далагеит Аԥсынтәыла. Деиӷьхо далагеит, еиҳа-еиҳа лныҟәара иацылҵеит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп фонд Ашан, абри ацхыраара иахьҳарҭо. Даараӡа лҽылыԥсахит, ҽынгьы дазныҟәаӡомызт, дшәон лхала, уажәы лхала дныҟәо далагеит, еиҳа-еиҳа деиӷьхо даауеит. Агәыӷра ҳамоуп дныҟәоит ҳәа. Аҽаршьцыларақәа рахь дныҟәоит Мариа Кисиангьы. Ари аӡӷаб хәыҷгьы ДЦП адиагноз лзықәгылоуп. Аҽаршьцыларақәа ирыбзоураны лара лгәабзиара аҽеиҭанакит, аха иҵегьы аус лыдулалатәуп. В первом курсе она вообще не могла сидеть вот так, на боку, вот так. Не могла сидеть, не могла из-за спастики, из-за слабых мышц, из-за напряжённости. Но сейчас она уже сидит сама, самостоятельно. На четвереньки не могла вообще стоять. Сейчас уже стоит, она сама может подниматься, но чуть-чуть и спастика не даёт, чтобы вот она смогла самостоятельно на четвереньки. Пока что с помощью может ходить. Ареабилитациатә терапист 17 мш ҵуеит ахәыҷқәа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы аус рыдылулоижьҭеи. Лара аҭаацәара ааԥхьарала Аԥсныҟа изныкымкәа даахьеит. 20 мш иҟоу акурс ахәыҷқәа ианырзымҩаԥылгалак, дырҩегь Ереванҟа дцоит. У меня шесть детей, но есть дети, которые с ними занимаюсь 2 часа. Детей очень много, но я не могу всех принять. Арҭ ҩыџьа ахәыҷқәа, Валериеи Мариеи, ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы изхысуа ахәышәтәрақәа раанкылара ҟалаӡом. Убри аҟнытә акультура-гәыҳалалратә фонд Ашан аусзуҩцәа аԥара аизгара хацдыркит. Аӡӷабцәа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы еизгатәуп 179 000 мааҭ аԥара. Ари аҩыза аԥара даараӡа ирацәоуп аҭаацәа рзыҳәан, дара ирымаӡам уҩыза алшара, рхала рылшарақәа рыла ас еиԥш иҟоу рыхәшәтәра аԥара ахшәара. Убри азыҳәан сыбжьы заҳауа зегь рахь схы нарханы аҳәара ҟасҵоит, ҳрыцхраап аҭыԥҳацәа, ргәабзиара еиҳа еиӷьҳтәразы. Еизгахо аԥара абзоурала аӡӷабцәа ироуеит алшара ргәабзиара аиӷьтәра. Ермантәылантә иаҳзааз аҳақьым еиуеиԥшым абаҩрҵәыратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥылгалоит рнапқәа, ршьапқәа рыӷәӷәара азыҳәан, нас раԥхьаҟа рхы иахәартә иҟаларц. Аӡӷабцәа ацхыраара рыҭаразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла аԥара ахыԥхьаӡалара. Инашәышьҭ ажәа «Добро» абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала фонд Ашана аҭел аномер ала: 773 50 50. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.